Públiku deskonfia pasiente mane ne'ebé mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e la'ós tanba tara an. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, kuarta-feira, loron 25 fulan Setembru, tinan 2024, iha Eskuadra Dom Aleixo, Comoro, Dili. Tuir komandante, kazu tara an ne'ebé akontese iha tuku 6 dadeer-saan iha Hospital Nasionál ne'e, Polísia Eskuadra Cristo Rei hamutuk ho ekipa forensik halo kedas prosesu investigasaun ba kazu refere. Portantu, públiku deskonfia hela katak pasiente mane ne'ebé mate iha Hospital Nasionál ne'e la'ós tanba tara an. Iha kazu tara an ida ne'ebé maka akontese ohin dadeer madrugada, iha tuku 6 madrugada. Kazu ne'e tara an iha Hospital Guido Valadares, madrugada. Ita-nia investigasaun Cristo Rei, hamutuk ho investigasaun munisípiu, ho ita-nia forensik, ba atende kedas kazu tara an iha Guido Valadares, iha sala interna feto ninian, ne'ebé mak akontese tara an, i ita-nia vítima ne'e mós, nia halo hela tratamentu iha Hospital Guido Valadares, hahú kedas iha dia 14 Setembru. Tanba nia moras hepatitis. Ne'ebé nia halo tratamentu iha ne'ebá, tanba dala ruma nia sente katak moras ne'e afeta ba ninia an, entaun nia hili dalan tara an, maibé sei iha prosesu de investigasaun, depois ita submete ba autópsia. Hanesan ohin dehan katak nia moras hepatitis. Nia moras hepatitis, nia halo tratamentu kedas iha Guido Valadares iha dia 14 Setembru. I depois, ohin madrugada maka ninia feen hetan nia tara an iha hariis-fatin iha Guido Valadares. Nia tara an uza ninia kalsa tali hodi nia tara an. Marçal Maia ho Cerver. Ema hotu-hotu deskonfia katak mate ida-ne'e, deskonfia katak la'ós tara an, maibé ita-nia investigasaun sira sei halo prosesu da autópsia, depois mak ita bele hetan rezultadu. Enkuantu kazu tara an ne'e akontese iha kuarta-feira, loron 25 fulan Setembru ne'e, matebian tama iha hariis-fatin feto nian iha tuku 5 dadeer-saan. Hafoin ne'e, matebian nia feen ho oan tuur haree ba hariis-fatin. Maibé matebian ne'e la iha ona iis katak mate, kuaze iha tuku 6 dadeer oras Timor-Leste. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.